Ертең мен сенің орнына кезекші болып берейін. Жоқ, мен боламын кезекші. Неменеге дауласып жатсыңдар? Менің кезекшілігім кеше өтіп кетті ғой. Қарап. Мә, математика дәптер. Мә, математика дәптер. Мә, шоколад. Мә, шоколад. Мә, сағыз. Мә, сағыз. Тоқтаңдар, сендер бітіңдер. Анау жерді көрдіңдер ма? Иә, yeah, иә. Yeah. Сол жерге барып күресіңдер. Кім отады? Сонымен бірге айтам. Келістік па? Келістік. Ай, Азамат. Әрің жеңдің ма? Кел онда. Ал балалар, ойынымызды бастаймыз. Алдымен бөлініп алайық. Сен бұлай, сен бұлай, сен бұлай, сен бұлай, сен бұлай, сен бұлай. Ал, екі топ болып, екі жаққа кетеміз. Қай топ жасырынып, маған көрінбей, дыбысында естіртпей, межеге жетеді, сол топ жеңеді. Ал, кеттік. Көрдіңдер ма? Соған шыққан соң қатты жүгіреміз. Сен қалып қоймаш. Ал сен. Әсен! Не болды? Ой, суығың да бітпеді ғой сен. Қалай жетеміз енді неше? Аналарды қайдалардан шақырайын деп тұрсың ғой сен. Көріп қояды бізді. Құрсыңыз қалсыншы. Бәлесің ғой, қалмаймын. Өзің ғой. Болды, қалмайды екен. Бұл қалса, анықтағы бар. Араларында адам қайда деп бәлі шығарады. Одан да бір амалын ойластырайық. Мына қызықты қара. Түкірмедім. Қара, осы қаламыңды ұстап жүрші. Онда сен ең сөмкемді кетір. Жәрет. Кеттік.
Сонымен 1949 жылдың 1 қазанында Бейжің қаласында Қытай Халық Республикасы не істеді? Қытай Халық Республикасы жарияланды. Жарияланды. Ал Кеңестер Одағы мемлекеті не істеді? Оны бірінші болып мойындады. Ал анау Чан Кайши бастаған Гоминдан армиясының қалдықтары қайда кетті? Тайвань аралына барып. Қайда жүрсің? Ағай, мен сізге бәрін түсіндіреш. Былай болды, таңертең ерте тұрсам, сағатым тоқтап қапты. Сөйтіп, киініп, асығыстық сабаққа келе жатсам, алдынан бір ит шықты. Ол ит жолдың қақ ортасынан тұрып алған. Былай жүрсем, былай жүреді. Былай жүрсем, былай жүреді. Былай жүрсем, былай жүреді. Былай жүрсем, былай жүреді. Сөйт, кеш шығып қалдым, ағай. Кешіріңші, ағай. Қайталанбай дегенші. Әй, отыр. Қай жеріне келдік? А, сонымен 1949 жылдың 1 қазанында Қытай Халық Республикасы Бейжің қаласында не қылды? Жарияланды. Оны КСРО мемлекеті 1 болып не істеді? Мойындады. Ал енді анау Чан Кайши бастаған Гоминдан армиясының қалдықтары қайда кетті? Тайвань ара... Сәлеметсіз ғой. Қайда жүрсің, әкем ау? Мен сізге бәрін түсіндірейінші. Таңертең тұрып қарасам, сағатым тоқтап қапты. Содан асығып шығып, Джон Сайнс мектепке келе жатсам, алдымнан екі ит шықты. Қанша ит? Екі ит шықты. Содан былай жүрсем, былай жүреді, былай жүрсем, былай жүреді, былай жүрсем, былай жүреді, былай жүрсем, былай жүреді. Ағай, сөйтіп кешігіп қалдым. Кешіріңіз, енді қайталанбайды. Отыр. Сонымен 1949 жылы 1 қазанда Бейжің қаласында Қытай Халық Республикасы не істеді? Жарияланды. Жарияланды. Оны Кеңестер Одағы қайтты? 1 болып мойындады. Ал енді анау Чан Кайши бастаған Гоминдан армиясының қалдықтары Тайвань ара... Қайда жүрсің? Ағай, мен сізге бәрін түсіндірейінші. Ұйықтап жатсам, қолымда сағатым тоқтап қапты. Тұрдым да тез-тез киініп жолда келе жатсам, алдыма үш ит шықты. Қанша? Үш. Олар жолдың қақ ортасында тұрады да. Былай жүрсем, былай жүреді. Былай жүрсем, былай жүреді. Былай жүрсем, былай жүреді. Былай жүрсем, былай жүреді. Сөйтіп кешігіп қалдым, ағай. Кешірім, 8-ші қайталанбайды. Отыр. Сонымен 1949 жылдың 1 қазанында Бейжің қаласында Қытай Халық Республикасы не істеді? Жарияланды. Аралдарына барып жасы бекіді. Отыр, отыр. Қазір, балдар, мен сендерге бәрінде түсіндім. Таңертең тұрсам, сағатым тоқтап қалды. Асығыс, үсігіс киініп, сабаққа жиналып көшеге шықсам, алдымнан 4 ит шықты. Қанша? 4 ит. Мен жоқ түсіндім тұрма. Бұлай жүрсем, бұлай жүрсем, бұлай жүрсем, бұлай жүрсем, бұлай жүрсем, бұлай жүрсем. Сөйтіп кеш шығып қалдым десем, бәрібір сенбейсіңдер. Бізде жиналыс болды. Жаңа сабақ.
1949 жылы бірінші қазанда